Neamnas astal ahan dat dánastí an seo, but a couple ceann na hatsníon lom go fáil rins blianta inné a scrífa. Ach seo ceann cyflin, se go sílam sa gur cinnal go léiríonn sé an saoil atá ag daoine an ardhatha an scéala tá tíhíir den dan seo na ahan bhliain ar an darna láide ag de bhíúil nuair a bhí lucht an RUC a lig ag Marshall nó ag Celliarú cultúr eile. Rudder in de fermúirí fa thuisgur ardhatha na go mbeadh cockfights acu, go mbeadh na cullaí ag trudge mar bhíos acu nach mbeadh na péashart agus sin an lá bar le cockfights ar achtail. Agus méid fás an níos hil me gur únig gurú sé granar gurú crá na gaileach inta cosú le lambeg drum, gurú na cullaí catches de hon agus ag marmhaigh chéile. Agus ar a bhhair sin ag dearúin le ar an darna láide ag begrach leis na fearmhaí a bheith ag búlú ar na dromí seo, a bheith Johnú Mortis as an il a bheith ar na lába socu ó bheith búlú an dromí móra. So bhí an íomha sin inta leidir mac legan ar a bhí ag smuoinnig faoi seo. So seo cyflint. Tuisc nach méú acu, tasc nó tuairisc, ar chonstablacht riaga olú an lá áirithe sin. Thocraí siad go méú acu, tábhacht taisc, I nimhigean ghort na núl, is scíl amach na héin. Thuí na cullaí a gahal le chéile le gragar sach warafach, crúba ag cláhairt crackan is clúibh le go ddícasach docharach, dlíaga, duilleaga, corp is cleitsecha, ag imach san air, cinúint gach éin ag gleithunas was a dhearthair. Chur an cullach cathréamach, cos ar chéiring a chomradí. Is chibhid go clíon súlach, locht an crinní, a bhí anis ciúnaí, ag na deora íbertacha, sprécha hart ar a chrá. Mar a bheith na smarthaí dearige, ar chracan na dromí móra, ag dearú an léichéarna. So sin, agus ar bhealach sin tuisgur ar wahaid